Perffaith. Ardderchog. Gwych. A ti'n credu wedyn? Di, latio fo. Rei, beth ti'n ei fod yn nesaf wan? Ti'n angos ti? Lygiau ni hanner, twistio fo, ia. A rei cwlwm yn o. Rei cwlwm. Yellow 9, yn stalo. A hwnna perffaith, sbiag. Union y 9, yn stalo. Da iawn. Tro nesaf, y geiriau'n dod mor hawdd. Cofiwch chi o'r ysgol, ond ti'n greulon. Mor barod, dyna fo. Cofio pawb yn geisio, gwneud ti'n wenu. Dosbarth oer bod yn ifanc oedd yr esgus gorerio Iard yn arholiad trio cael ti'n ddysgu fenw i Mae'n atgof od anodd dweud gormod ond oedd o'n ddigon creu wel yn gorfod bod i'n cadw i'n effro trwy o'r ysgol, o ti'n greulon, mor barod, dyna fo. Cofio pawb yn geisio, gwneud ti'n wenu, i heddiw, dwi'n methu.
ti hwn. Ia. Bydd yn colli rwy'n e. Pasio fe'r nesaf yn ofalus. Da iawn. Mynd o dda. Iwan. Manda fo wan. Da, ia. Gofalus. Da. Da, ma. Da. Lea, Lea. Si. Cod o fyny. Da iawn. Da iawn. Dau, dau. Wake up, one. Down, down. Tayo, Leia. Tayo. Parot. Parot. Dechrau bach ar y deg. Da iawn.
Flic ar y ben. Da iawn. Pen gynta. Dew, syniad da. Lionel. Y ti. Pen gynta di gorau bod tro. Mae bron yn efo. Hooray! Pen gynta dol. O!